September thla chung cu kan Khrihfabu program lian kan nei tam i thlarau le pumsa in kan linsa pah maw kan i nuam ngai i vei ah Pathian thangṭhat zong kha nuam i pumsa thinlung in kan van cawl deuh a bantuk program um tikah cun le tuchun zong hi ai pummi kan tam ngai ṭhiamṭhiam kan i lawm taktak ti kha chim ka duh i tutan ah hin thawngṭha chim dingah ka duhmi kan van rel ko lai i Chim dingah ka duhmi cu Filipi a ngan pahnih caang khatnak in caang nga tiang hi a si lai. Le cucu kan van rel colh ko lai. Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si: Lungthin khat ah lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak nanmah duhnak kha se ka van vei deuh lo te nanmah duhnak kha Nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Ka ca nih khan a van vei deuh le mu. Sio a rak ra cang. Nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh. Thla kan cam ta lai. A kan dawtu kan Pathian Bawipa, nangmah nih nunnak caan ṭha na kan pek i na fale hna nangmah biakinn thiang ah Bawipa kan phan cang. Bawipa kan Pathian hika biakinn thiang kan phanh tikah kannih cu nangmah sinah lawmhnak chim le nangmah sinah Bawipa kan Pathian thangṭhatnak hlasa in le na cathiang i hrawm in dawtu Pathian nunnak a kawlhawlmi kan si. Nang zong nih na kan dawt i caan ṭha na kan pek caah nihin zongah nangmah lila nih Thlarau Thiang in lam kan hruai law nang nih kan cawm law kan Pathian thanuam lawmhnak he hika hmun in kan ṭin khawh nakhnga dingah Bawipa na sal kei zong na thawngṭha ka chimnak ah ka umpi ko ka hmang ko tiah khamhtu Jesuh Khrih min na sinah zaangfah hal in thla ka cam kan Pa Pathian. Amen. Pathian thawngṭha chim hi a phunphun in a um i a caan ahcun thawngṭha kan chimmi ah khan zeihme si hnga aw ti ruah dingmi khi a um lengmang. Le sihmanhsehlaw thawngṭha kan chim duhmi hi tuchun ah a tlangvan bantuk i van chim ka duhmi langhter ka duhmi cu thlasi tiah cun kan hnu zarh oh kan hnu i a donghnak bik thawngṭha kan hnu thla ka chim ah khan kum zabu kum 20 le kum khatnak hi cu Khrihfa kum zabu Christian century si lai timi kha ka chim. A si la maw si lo ti kha hohmanh nih kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw a si awk a si ti kha kan zumh ningin kan chim i cucu si kho a si maw ti ahcun a si khawhnak ding lamtu cu makha kha cu a tlangvan a si i thil zeitindah kan vulei he a kal lai timi zoh khi si. Cucun tahchunhnak i kan chim ahcun thawngṭha kha a caan ah Khrihfabu caah zeidah ṭha timi khi a lam kan chim ṭheo. Le sihmanhsehlaw kha bantukin kan chimmi ah khin zeidah a thinlung put a si awk si timi khi langhter kan duh zungzalmi kha si. Le kha caah khan tuchun zong hi Bible caang tampi hmang in thawngṭha chim ka duh. Zeicahtiah cun hi ti bantukin Bible hi hiti te kanmah nih kan mit hmuh tein kan rel pah ah hin kan fiang deuh ti ka ruah caah hika zongah projector zong ṭha ngai kan neih caah khan tam deuh van hman ka van duhnak a si. I kan cathiang chung kan zoh tikah hin Paul nih Filipi cakuat a ṭialmi tu chun i kan relmi kha langhter ka duh i zeitindah hi cakuat hi a ṭial i zeitindah a langhter timi kha hika hin chim ka duh hmasa. Paul nih cun Filipi cakuat kha a ṭial lio ah hin Rom cozah nih an tlaih i Rom ah thong a tlak lio a si. Le cu thong a tlak lio ah cun biaceih a hngak. Biaceih a hngak i sual an ka phawt ahcun ka thi lai ti kha ai ruat. Asilo ahcun hitin sual phawt lo ka luat a si ahcun Khrih thawngṭha a pennak ah ṭhawng deuh cak deuh in ka chim lai timi kha a rak tim. Le cu ahcun Filipi Khrihfabu sinah hin ca a kuat hna tikah a chimmi cu Paul nih hin Khrihfabu kha remnak unity le lawmhnak joy he khan nung u timi kha rak chim. Macuka zawn te cu van ruat selaw ti ka duhmi cu zeitin in dah cucu Paul nih cu tluk i harnak a ton i a thi zong ka thi ko lai thonginn in chuak ti loin thlan hmun ah thahnak hmun ah ka kal kho lai ti ai ruah lio ah zeitindah Filipi Khrihfabu sinah i lawm u i nuam ko u ti kha a chim khawh hnga timi kha ruah awk um taktak. Le Filipi Khrihfabu chungah hin Paul nih i lawm u joy timi le rejoice timi he voi 16 a chim. Cakuat fate a si ko nain cu Khrihfabu kha i lawm u tiah zeitindah cu zatzat a chim timi kha ruah awk um. Filipi Khrihfabu cu Europe ah Khrihfabu a dirh hmasa bikmi a si. A dawt bakmi hna an si. An dawt ve i cuti an a dawtnak kha a ṭhawn tuk tikah khan, a cah tuk tikah khan Khrih dawtnak ruangah khan an i pehtlaih ning a ṭhawn tikah Paul nih cun thonginn a um lio caan zongah harnak a ton i tukvel a tuan lio caan zongah khan a philh kho hna lo i Khrih dawtnak a philh lo i Khrih dawtnak nih a zelmi hna Filipi Khrihfabu kha a philh kho hna lo. Cu tikah cun hitihin zei kan ti lai, Filipi Khrihfabu sinah i lawm ko u, i lawm ko u ti kha a chim pengnak a rak si. Le hika zawn ah Paul le Silas kha Filipi ṭhiamṭhiam ah cun thong an rak tla. Kha kong kha tampi nan theih. Kha thong an tlak ah khan thonginn an luh lai ah khan an velh hna, an hrem hna i an keng kha thisen a khat. Cu tluk in harnak an tuar i cu ahcun Filipi thonginn ah an um. Filipi thonginn an um tikah khan zeitindah a rak can tiah cun Paul le Silas cu zan ah thla an cam, zanṭim ah thla an cam. Khati thla an cam ah khan Pathian an thangṭhat i thongtlami vialte nih an rak theih hna. Cucun mipi khati thongtlami nih an ruah ko dingmi cu hi hna an hrut maw si? Cu zan lai ah hi thong cungah zeitindah cucu hla an sak khawh ti kha an ruah ko hna lai. Sihmanhsehlaw annih caah cun thonginn i um i an vel an tuk hna i harnak fakpi he thonginn i an um kha an i lawmhnak a rak si. Zeicahtiah cu lawmhnak cu thawngṭha an chim i vulei ah Pathian pennak, Khrih pennak tlung seh an ti lio ah khati saduhthahnak lianpi he Europe ram ah an i chaw i thawngṭha an chim lio ah a chung i anmah ah a nungmi cu Khrih dawtnak a rak si. Cu Khrih dawtnak le vel cu an nunnak ah a ṭhawn tuk tikah hmun kip ah kal in thawngṭha an chim i cu thonginn zong ah cun voi le khat ah khan li ai hnin i an kut cincik kha a tla dih. Cu lio ah tawinak kan chim lai. Thonginn a vengtu thongbawipa cu a thin a phang tuk. Maw? Zeitluk in dah thongbawipa nih thonginn i a ummi hna vialte a bik in Paul le Silas an luat ahcun hremnak a tuar dingmi kha ai fiang. Harnak a tuar dingmi si, khamh haumi ka si ti kha ai fiang. Le cucaah cun hika hin a tawinak in chim ahcun thongbawipa le chungkhar kha vai ah thawngṭha an chimh hna. Pathian kha an zumh caah lunglawmhnak in an khat timi kha hika cathiang ah hin Filipi a ngan oh lamkaltu 16 a hme 34 ah hin fiang tein kan hmuh. Le cucu thongbawipa nih Jesuh Khrih a hngalh i Jesuh Khrih a cohlan tikah a chungkhar he khan lawmhnak in an van khat timi kha hi kan fiang te kan hmuh. Hika hin a hong fiang ngai ka timi cu Khrih thawngṭha hi kan luatnak a rak si zia he a lang. Mi tampi nih hin ti Khrih thawngṭha hi kan nunnak ah hin luatnak in kan hmang kho maw? Luatnak in kan hmang ve maw? Kan luatnak a si maw ti hi chim ka duh. Le zeicahtiah cun zumtu tampi nih cun Khrihfa ka si cang, ka hrin ṭhan cang kan ti ko nain kan nunnak taktak ah khan Khrih thawngṭha hi a kan luattertu si maw ti hi pumpak cio nih i ruat hmanh selaw te. A luatmi ka si maw? Kan hrin ṭhan i khati Satan kut chungin cun kan luat hrin ṭhan kan si kan ti ko nain nifatin te kan nun ah khan ṭemṭawntu kan ngei rih maw timi kha ruah awk um i Cathiang kan rel bantuk khan Paul nih Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? Atu cu te Khrihfabu cucun pumpak cucun hrinṭhanmi kan si, Pathian zummi kan si kan ti dih. Cu chungah cun kan nunnak taktak ah khan Jesuh Khrih thawngṭha nih hin a kan luatter maw? A kan luatter lomi tam tuk. Zeicahtiah Khrih khamhnak ah lawmhnak kan rak ngei nain cu khamh lawmhnak cu a ziam i cucun kannih kha kan nun ṭhing ah kan kal lengmang. Le cucaah cun kha bantukin kan si lo awk kha Pathian thawngṭha nih luattermi kan si ti cu fiang tein kan theih ve khi a haumi si. A dawtnak nih khan kan hna a kan ngamter maw? Pathian na kan dawt, Jesuh Khrih Fapa pakhat ngeihchun pek in a kan khamh. Mi zeipaoh nih kan theih dih. Cu Jesuh Khrih cu kan pom i kan zum tikah hrin ṭhanmi miluat kan si ti kha kan i lawm i a si ahcun cu lawmnak nih cun a dawtnak nih cun kan nunnak taktak hi hnangamnak a kan pe maw ti kha kan nunnak kha van ruah a hau. Thlarau he hawikomhnak kan ngei maw ti kha van ruah a hau. Hi kong hi tampi chim ding a um i a dang tete in chim ding khi tampi a um. Sihmanhsehlaw cuticun si ko selaw te thlarau he hin Pathian thlarau he hin hawikomhnak kan nei maw? Pathian thlarau he hawikomhnak kan nei i Pathian kha philh loin Pathian kha kan hngalh peng i Jesuh Khrih hi ka khamtu kan ti peng ahcun thlarau he ai kommi kan si. Cu thlarau he ai kommi nih cun nun hlun ah kir awk a ṭha ti lo. Zeicah? Nun thar i a nung cangmi kan si caah khan kan nun hlun kha va fuh ding si lo. Pathian nih a duhnak a si lo caah khan si. Pakhat le pakhat nan i daw i nan i zaangfah maw? Kha cucu zumtu nun lengmang a si cu mu. A dawt bikmi Filipi Khrihfabu zumtu hna sinah pakhat le pakhat nan i daw maw? Pakhat le pakhat kha nan i zaangfah maw? Ti kha si le Khrihfabu kan nunnak cio ah pumpak kan nunnak cio ah Pathian vel dawtnak kan ngeih hnu ah midang cungah hin dawtnak thinlung zawnruahnak hna kan nei maw? Zeitindah midang kha kan hmuh peng hna? Zeitindah midang bia kha zeitindah kan theih peng? Asiloah zeitindah kannih zong nih hin hmur le ka kan ngei timi cu kan ruah ve cu a hau pengmi si. Cucaah cun kanmah minung kan sinak ah zeitin in dah kan nunnak si ti khi van van i check ta selaw ti zong kha van ruat ko sih. Le sihmanhsehlaw minung hi misual kan si caah misual kan sinak chung Khrih nih a khammi kan si caah vulei cung i nun ṭhalo kha kan tei taktak lo. Khrihfa nun taktak kha kan nei kho lo. Mu Mizo vai ah kan chim ṭheumi Mizo holh in tuiral nun an timi khi minung kan sinak hi lung bantukin a hakmi kha a si peng. Kan thinlung hi a hak peng. Cu a hak pengmi cu a tit ve i a nem ve i a tlup ve kha a haumi lawng te kan si. Le cucaah cun kha bantuk thinlung kha kan nei maw nei lo timi kha khi kan thinlung a ṭhawntertu kha kan thinlung ah hin vai ah midang cung zongah zawnruahnak ngei loin mah ca lawng a kan ruatter i ṭhawng lul i a ummi thinlung kha zeiindah a chuakmi si ti cu ruat u selaw aho sin hmanh a chuakmi si lo minung kan sinak ah misual kan sinak sualfa kan rak sinak in a chuakmi si. Paul nih cun Rom mi hna sin i ca a kuat tikah zeitindah a rak kuat kha Rom ngan pathum caang hra caang 12nak ah hitin a rak ti. A dingmi hohmanh an um lo. Minung nih an dihlak in Pathian khan pialtak a ping ah an kal dih. Ṭhatnak a tuahmi hohmanh an um lo. Pakhat hmanh an um lo. There is none righteous, not even one. All have turned aside. Mikip hi Pathian sinin an i mer. Cu bantuk i Pathian kaltak i kan rak a mer lio kha misual kan si lio si. Aw Bawipa sinah ti hrinṭhannak kan hmuh kan van a pek kha nunnak kan neih lio si. Sihmanhsehlaw kha bantukin Pathian kan rak kaltak mi ah khan kaltak nun kha zei kan ti lai kan nei peng i vulei kha kan panh ṭhan lengmang tawn. Le cucaah cun hika hin a van peh rihmi cu kha bantuk minung thinlung Pathian tel lo nun neih ahcun an kaa cu khar lomi thlan bantuk a si. An hmur in thihnak bia rul sivai bantuk kha cat lo in a chuak. An kaa cu biachia kha in a khat a rak ti. Minung kan sining taktak nifatin te kan nun ah miti kan hmuhmi le hna i kan theihmi nih hin sual dak ah kan hruai lengmang ti cu ho paoh nih kan theih. Sihmanhsehlaw cu kong taktak kan theih kan timi kha te kha bantuk taktak i sual i hruai lengmangmi hnu ah pil lengmangmi si ti loin zeitindah kan nun la ti kha kan ruah a haumi cu si. Lekha ca khan hihi a kan hruaitu cu David nih sual cia in hrin ka si. Ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang tiah rak timi kha kan hram thoknak lengmang cu rak si. Cucu kan van lawn kan ti ko nain cu lei ah cun Satan nih khan a kan hruai ṭhan lengmang i hika hin David nih a chim bia bia cu Salm 51 a hme panga a si. Surely I was sinful at birth, sinful from the time my mother conceived me. Ka nu nih a ka pawi ah khan pei sual in pawi ka si cang cu a rak timi kha a si. Le cucu kan kaltak i Jesuh Khrih in kan lonh kan van ti ah khan kan kir ṭhan lengmang tikah kan nunnak taktak kha kha bantuk khi bia kan chim kan holhrel kan thinlung put nihin ni ah cun lam tampi in sualnak ah pial ding a tam tuk. Kan fale hna tiang zong nih khan sualnak ah thil dang ah kal ding a tam tuk. Vulei nuamhnak a tam tuk a bik in hi ka ram te hna vulei cung ram ṭha ram ṭhangcho timi ah hin fihnung taktak in nuncan hi a tam tuk. Thailand ram i Bangkok te hna khi nitlak lei pawl in kal lengmang mi si cu mu. A ṭhalomi thil lawng te tuah dawh in kal ko cu. Cu ti bantukin vulei hi hmun tampi ah a fihnawmmi nunning Pathian duhnak a tlai ti lomi tampi kannih cu Khrihfa kan si. Kannih cu Pathian zumtu kan si. Jesuh Khrih hnuzultu kan si caah kannih cu Pathian nih a kan dawt. A thianghlimmi hmun biakinn thiang ah a phami kan si. Hika Jesuh Khrih nih a rak timi bia taktak hi kan sining taktak minung kan sining cu si. Zeitindah ti minung a thurhnawmhtertu cu a chung in a chuakmi a si. Zeicahtiah ṭhatlonak ziaza a tuahtertu ruahnak ṭhalo kha chunglei in a lung chungin a chuakmi an si a ti. Mirang ca i ṭialmi khan fale nih nanmah tein rel te u ti. Minung a rak kan thurhhnawmhtertu taktak cu kan chung bak khi rak si. Kan thinlung bak a rak si. Midang sin a chuak lo. Satan nih kan thinlung ah khan direct i a chiahmi kanmah ta tein a chuak. Le cucaah cun mi kan thangṭhat khawh hna lo a si zongah, midang chiatnak kan chim zongah, midang ṭhatlonak kan hmuh zongah, asiloah kanmah hrimhrim nih kan chim kan rel, kan phuan peng ahcun cucu zeidah a si tiah cun kanmah chung i a chuakmi kha midang nih a kan pek tiin kan ruah peng. Cucun Khrihfami pawl nih hin Satan hi khi vai ah accuse tuahnak ah kan hman tuk. Kanmah hi rak si ko ti hi kan ti lo. Satan nih a hong la kan tukforh ti rumro hi kan ti sinain kanmah a um cia ti tu hi Satan nih a rak chiah ciami kanmah um cia tu hi ṭhatlonak ah a kan kalpitu si ti hi kan cohlan a hau cang. Cu kan cohlan lo ahcun kanmah te nih zeitindah kan nun lai i zeitindah Khrihfa kan sinak hi kan remh lai timi kha a ruah awk kan thei lai lo. Paul zong nih a rak ti cu Galatia ngan 5 20 21 zong ah ti minung sining na tuah tawnmi cu fiang ko pakhat le pakhat an i ral an i do an i hnahchuah an thin a hung anmah zawn cio lawng an i ruat an i ṭhen ziar an ngei zu an ri an au an khuang. Hi vialte hna cu sualnak nih kan thinlung i a ummi sualnak nih a chuahpimi lawng te si. Paul nih Efesa ngan pahnih caang hnihnak ah zeitindah rak ti? Van le vulei kar a ummi thlarau nih Pathian nawl a ngai lomi cu a uk hna a ti. Van le vulei i a ummi thlarau nih a timi cu Satan thlarau kha si cu. Cu Satan thlarau nih hin Pathian nawl a ngai lomi kha a uk hna timi kha kannih zong hi Pathian sin i kan i ṭhen i Jesuh Khrih kan zumhnak kha kan kaltak tikah cun uktu kan nei lo cucu Satan nih khan a rak kan tlaih i a rak kan uk tawn kha si. A si kun ahcun Pathian vel in khammi hna zumtu nun ti tu hi kan van chim cang lai. Khammi hna kong cu voi tampi kan chim i Pathian zaangfahnak ruangah khamh kan si ti cu Efesa a ngan pahnih kha kan nei, kan nei. Thank you. Fiang tein kan chim i kan hngalhmi si. Pathian vel ruangah khamh kan si ti cu evangelist zong nih tampi kan chim, thawngṭha chimtu paoh nih hin kan chim pengmi si. Hihi cu kan hna theih vial a si ahcun kan chungah a uak lem lo. Sinain kan hna i kan theihmi lawng, kan hngalhmi lawng kha a si awk a si lo. Kan nunnak a chung taktak ah kannih cu khamh kan si timi hi Pathian nih vel a kan ngeih caah a kan khamh ti cu fiang tein kan hngalh ahcun kan caah ṭhawnnak ai thawk i Pathian sin i zaam kha a um lai lo. Pathian sinin kan tlau lai lo. By grace we are saved timi kha fiang te kan hngalh. Cucun Pathian laksawng khamnak cu a si ti zong kha kan hngalh cang. Khati kan hngalh cangmi kha kannih ve zong nih a si kon ahcun zeitindah Pathian thawngin kannih cu khamnak a hmumi si kan si kan ti i kanmah zong nih khan cu vialte cu Bawipa thawng kan hmu kan i ti tikah zeidah rak si? Jesuh Khrih kha kan nei thlarau kan nei tiah Paul nih thlarau kha he pehtlaihnak nan ngei maw timi kha a ngaingai ahcun Ezekiel nih hin fiang tein a rak chim. A fian khunmi cu Thinlung thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khum lai rak ti. Ezekiel nih fiang tein rak chim. Hrinṭhannak cawnpiaknak paoh kan chim pengmi si. Kan nunnak chungah Jesuh Khrih nih nanmah chungin chunglei in sualnak hi a cangmi si tiah chimmi kha hi kan chunglei ah a cantertu peng lung bantuk a hakmi thinlung kha ka lak lai i tisa bantuk a nemmi thlarau kha kan pek hna lai rak timi cu mahika zawn ah hin fiang tein Jesuh Khrih kan zumh tikah kannih cu Pathian vel a co i Khrih dawtnak a hngal i cuticun a nung ding kan sinak kha a fiang. Lekha ca khan Ezekiel nih a chim ning bantuk hin thinlung thar timi le thlarau thar timi hi kan nei maw? Van i ruah ngai hau ka ti. Khrihfa ka si ti i vai ah thlennak pakhat hmanh ngei lo kha Pathian nih a thlarau in Jesuh Khrih vel le dawtnak in thlenmi rak si lo kha nunnak ah khan a um kho lomi kha a rak si har tuk. Le cucaah cun Paul nih Filipi khuami hna sin i fiangte a rak chimmi. Zeitindah rak ti? Ka u le ka nau hna Bawipa cu i lawm ko u. Filipi a ngan pathum caang khatnak ah mu. A van i ruat ṭhan ca a ṭialmi chungah caang linak ah zeitluk in dah biathlum biaal hi ka dawtmi hna Khrihfabu sinah ka chim khawh lai ti ai ruat i a van pe ṭhanmi cu Bawipa chung i nan nunnak khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna i lawm ko u tiah ka nolh ṭhan rih ko lai. Bawipa chung in nan nunnak ah khan i lawm u a ti. Tuchun ah hin te voi hnih a van ṭial i Bawipa chung i kan nung kan ti, zumnak he kan nung kan ti, Khrihfa hrin ṭhanmi kan si kan van i ti i cu nunnak ah cun kannih kha kan nung maw? Lawmhnak hi kan nei maw? Zeidah kan i lawmhnak si ti cu ruah awk kan si. Lawmhnak a um ahcun zeidang vialte kha a tei dih hna cu lawmhnak nih. Nunnak chung i hiti Satan rianṭuannak chung i kan thinlung ah thlarau a ṭhing minung pumsa nih kan neihmi thlarau kha lawmhnak, Khrih lawmhnak, Khrih vel nih hin hmunhma an rolh tikah minung sin i a chuakmi mi bia cu biaṭha, biathlum le biaduhnung lawng te kha an si. Le cucaah cun atu cu lawmhnak i nun timi kha tlawmpal langhter ṭhan ka duh. Cucu zei thla si tiah cun lawmhnak i nun kan timi hi Paul nih hin kei ka caah cun nun cu Khrih a si ko a rak timi kha si. Tampi chim hmanh a hau lo. Keimah caah cun nihin i ka nun hi Khrih a si tiah kan ti ahcun Khrih lawmhnak he nun kha a rak si. A tawinak kan chim ṭhan lai. Filipi a ngan pakhat a hme pali chungah mu nan ca thla ka cam fate lunglawmhnak in ka cam tiah Paul nih a rak chim. Thla kan cam tikah lawmhnak in kan chim maw? Caan tampi cu te aho paoh zong kan si pah ko i kan rem lomi hna ca thla kan cam ahcun kan thlacamnak zong kan cawnpiak hna cu. Bawipa sin kan hal nemmam lo cu. Si lo ma? Bawipa na ngai huam la maw? Thla kan cam tikah midang caah ah ka rem lo ti kan ruah ko mi ca thla kan cam ah khan te thlacam a har ngai le te nun ah tei teinak nun nei hau ma kha ding ah khan cun midang na duh lomi na remset lomi a cungah ah ti na dawtnak na neih khawh lomi na tlaihchan khawh lomi ca i thla van cam kha Khrihfa nunpi ca le se te na cam khawh lo ahcun teinak na ngei rih lo. Midang caah thla na cam khawh i thluachuah zong tampi hmu seh, keimah nak in um seh, mui ṭha deuh zong si seh, Bawipa nih a dawt zong daw deuh ko seh ti thla kan cam khawh ahcun cucu teinak nun a si. Cu kan cam khawh lo ahcun kanmah kha teimi kan si. Le cuti bantukin kan van pe ṭhan duhmi cu Jesuh Khrih hi nunnak a ka petu si ti hi thlarau i nun lawmhnak he nun a si. Cucu zeitindah a si tiah cun nunnak a petu timi bia cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih tukhal ṭha cu keimah hi ka si ti Johan thawngṭha ngan pahra i a rak chimmi ah khan kei cu nunnak khan ngei i duhdim tein ngeihnak hnga caah ka ra a rak timi kha Vawleicung mi cu misual an si ti kha theih, aho paoh misual kan si ti a theih. Cu ahcun nunnak duhdim, abundant life, nunnak hi tling khitkhet tein neihnak hnga ding ka ra ti cu. Kannih nih cun kan siang lo cu ma cu. Kannih nih cun kan hawi kan kom nih tampi nei hna seh ti dawh kan ruah kho lo cu. Zeicahtiah kan nunnak ah khan hna a chuakmi khuachia rianṭuannak, Satan rianṭuannak a um peng caah a si. Cu thlarau ṭhalo cu Khrih vel le ṭhatnak nih a tei i cucun Pathian dawtnak a tei hnu ahcun kannih zong nih aw midang zong hi thluachuah tampi hmu ve hna selaw ti hi kan ti khawh lai. Cucun Jesuh Khrih hrimhrim i dawh nunnak a si cu. Paul nih kei cu Khrih he a vailamtahnak ah thah ka si cang. Cucaah nungmi cu keimah ka si ti lo, ka chung i a ummi cu Khrih tu a si deuh. Atu ka nunning hi cu a ka daw i ka caah nunnak a pemi Khrih tu hi a si deuh. Nunnak kan rak timi kha kanmah kan nunnak kan rak i ti lengmangmi hi Khrih kha dawh a rak si deuh cu. Cucu Khrih a si kan ti khawh lo ahcun hmunhma kan pek lo kha si. Khrih hi ka bawi ka khamtu ah kan co hnu ahcun hmunhma kan pek hnu ahcun kan nunnak a teitu cu Khrih kha rak si peng. Panganak ah Jesuh Khrih hi kan nunnak ah zohchunh awk a tlakmi kan model cu si. Zeitindah a si? Mathai a ngan paka 48 ah tlangcung cawnpiaknak ah nan ral va daw hna u a ti lio ah khan vancung khua i a ummi nan pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin ve awk a si. Pathian a tling. God is perfect. Pathian cu a tlingmi Pathian a si. Vancung e ummi nan pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin ve awk a si a ti. Zei cucu zeidah a si? Jesuh Khrih cu kan i zohchunhmi nun a si caah Jesuh Khrih kan nunnak hi kan chung i a nun ve hnu ahcun kan i zohchunh dingmi cu Jesuh Khrih kha a si zungzal. Cucun Khrih hi kan nunnak nih ai tinhmi kha a si awk a si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih cu ṭhawnnak hin a ra te lai. Kannih nih hin Jesuh Khrih kong hi kan chim tikah Peter nih cun fiang tein zeitindah rak ti tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih ṭhawnnak in a rat kha kannih nih kan in chim hna tikah mi phuahchommi tuanbia ṭukṭak kha kan i rinhmi si lo ti. Peter cu thawngṭha chim ralṭha takin Pentecost ni Thlarau Thiang a tlaih hnuah a chim i thawngṭha kan chimmi hi mi nih an chimmi kha kan i lak i kan chim ṭukṭakmi a si lo a ti. A lianngannak kha kan mit hrimhrim in kan hmuh a ti. Jesuh Khrih kha phungchimnak ka chim tawnmi kha historical Jesus kan timi kha Peter te pawl nih zultu pawl nih kan pum bak in kan mipum bak in kan hmuhmi Jesuh a si ti kha a cakuat ah Peter kuat nih a ngan pakhat 16 ah fiang tein chim cu. Cu ahcun Peter nih khan cu thawngṭha kan chimmi hi mi chim ciami kan lak i kan chimmi si lo ee a tinak kha a si. Cu ahcun Jesuh Khrih hi kan nunnak laksawng a si ti kha van chim ṭhan ka duh. Cu ahcun a sung tukmi a laksawng ca in Pathian cu lawm ko si tiah Korin kuat nih a ngan pakua hleinganak ah khan Paul nih khan Korin khuami hna ca kuat tik hna a sunglawi tukmi a laksawng caah hin Pathian hi lawm ko si ti kha Paul nih a rak chim. Paul te pawl chan a fiang tuk i Khrihfa nun an tlaih dih i zeitindah zumtu pawl kan ṭhan lai timi kha cucun thawngṭha an chimmi hna Khrihfabu an ṭhanlianhnak ca dingah thlarau an ṭhannak ca ding kha fiang tuk in an ṭhannak ding lam a hmuhsak khotu an si tikah i lawm ko sih. A sung tukmi laksawng ah hin Pathian cu lawm ko sih, Pathian hi thangṭhat ko sih tiah khan a rak tinak a si. Cucu lunglawmhnak hi nun timi si. Jesuh Khrih lawng te kha kan i lawmhnak rak si. Satan kut chungin kan chuah hnu ah Khrih sin i kan um hnu ah cun amah tangah amah hruainak tangah amah nun ah kan um peng tikah amah kan thangṭhat ah le kan i nuam deuhdeuh. A bia kan rel ah a nuam i thla kan cam ah a nuam i cucun amah he pehtlaihnak kan neih tikah hin a nuam chin lengmang. A donghnak bik pekawmnak hi hman ka duhmi cu nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh tiah a rak timi kha tuchun nih zumtu kan dihlak nih kan nunnak hi kan thinlung hi kan thinlung put hi Khrih nih a ngeihmi zohchunh awk tlak kan model a simi Jesuh Khrih thinlung put kha siseh ti kha chim ka duh i Satan kut chungah kan tlu ti lai lo. Satan kut chungah Satan hruainak tang kan vak lai lo. Kannih zumtu vialte cu Khrih teinak kan i hrawm lai i kan nunnak ah teitu kan si lai i kan community ah teitu kan si lai i kan Khrihfabu ah teitu kan si lai i mi zei paoh sinah teitu Khrih min in kan si ding kha Khrih nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun tuchun ah thawngṭha kan chimmi hi kan tlangpi ah Khrih lawmhnak he nun kan timi kha Khrih he i pehtlaih nun, Khrih he i hawikomh nun, Thlarau Thiang he i pehtlaih peng hi lawmhnak hi kan nun a si caah ahohmanh Khrih thinlung pu tein nung kha i zuam selaw hi kan nun ahcun kan nunnak kha a boring ti lai lo. Kan nunnak kha a lileng lai lo. Kan nunnak kha a tha ba lai lo. Vawlei cung chawva suingun nih khan a kan nenh peng ti lai lo. Bawipa ka Pathian thawngin hi vialte ka nei cang. Chaw le va sui le ngun Bawipa thluachuah a si. Zeikip te thluachuah a si. Fimnak ka hmuhmi Bawipa thawng a si. Ka nunnak vialte Bawipa thawng a si caah tiin kan nun i a thinlung put kan ken tikah vulei hi lawmhnak in kan hman khawh lai. Vulei hi thanuam tein kan hman khawh lai. Kan chungkhar nuam lai, kan Khrihfabu nuam lai. Cuticun kan nunnak hi hmangṭi hna si ti kha Bawi Khrih min in sawm kan duh hna i Pathian nih thluachuah van luhnak kan pekpiak seh.